Бакъдолуш жайнашкахь деана, церан уьш адаман юкъа баьржинчу хенахь, уьш юкъа боьхкина хила болуш болу пен буха а бина, иза юкъа йолуш, ара а бевллаш, адаман юкъа тӀе баьржинчу хенахь, Шам-махкахь юьхьиг хир ю церан, тӀаьхье Ӏиракъехь хир ю церан, оццул а тӀаккха дукха хир бу уьш аьлла. فيمرون بأنهار الدنيا, тӀаккха дуьнен чохь долу тата волуш рекаш уьш тӀекхочур бу, فيشربون الفرات والدجلة, тӀаккха цара мер ду кхунна Фурат, Евфрат олуш долу река, Даджла, Бухьайрат, ТӀабария олуш болу озер, эцу Ӏарбойн махкашкахь, тӀаккха долу, тӀаккха даккхий рекаш ду уьш. Уьш лаххьийна дӀамер ду цара аьлла, шаьш тӀекхаьччу хенахь. ТӀаккха тӀаьхьа богӀуш берш царах, цара эр ду-кх, хьалха ма хи хилла хьуна хӀокхахь аьлла, оццул чӀогӀа латта тӀехь долуш долу хиш тӀехь мийлина чекхдолур ду цара, оццул дукха хир бу уьш аьлла. Абу СаӀид Худрис дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шен Делан Элчано олуш хезира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано аьлла хьадис хьадалийна цо. Вайн Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «يفتح يأجوج ومأجوج يخرجون على الناس». Яъжужна а, Маъжужна а, Зулкъарнайн бохуш волчу вай тӀаьхьа вуьйцур ву иза. Зулкъарнайнца царна дуьхьала цхьана шина лом юккъехула хьаболуш хилла уьш, иза юккъе цо пен беттина сехьа ца бовлуш бисина бу уьш. И пен дӀабоьллур бу царна. АллахӀ Дала шен къематде билгало ша тоьхна хилла хан тӀекхаьччи, уьш церан арабовла хан тӀекхаьччи, АллахӀ Дала и пен схьабоьллур бу царна, тӀаккха уьш арабевлла бу, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла, массо а меттехула тӀебаьржар бу уьш, адаман юкъа баьржар бу уьш. Латта дерриге хьалдузур ду цара. Бусалба нах бовдур бу царах, цхьацца шайн дӀаловчкъаш йолу меттигаш дӀабевдда, схьабевдда, маьӀ-маьӀнехь бовдур бу бусалба нах. ТӀаккха цара церан мел долуш болу бахам буур бу цара, церан дерриге даьхни дуур ду цара, церан дерриге хи мер ду цара. ويشربون مياه الأرض حتى إن بعضهم ليمر بالنهر فيشربون ما فيه حتى يتركوه يبسا. Вайн Элчано баха, хӀокху латта тӀехь долуш долу хиш мер ма ду цара, тӀаьхьа баьхкина болчара, аллалц эр ма ду аьлла, хьалхарчара мелла и дерриге хи лаьттана хила йолуш меттиг якъор ю цара, тӀаьхьа богӀучара эр ду-кх баха: «قد كان هاهنا ماء مرة», цкъа хьалхо а хӀокхахь хи хилла-кх аьлла, оццул чӀогӀа кху латта тӀехь долуш долу хиш тӀехь мел чекхдогӀур ду цара. Тата волуш даккхий рекаш мелла чекхдогӀур ду цара аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла йина тӀаккха, мел дукха хила беза уьш, мел баккхий бохамаш бийр бу цара вайн юкъе баьржинчу хенахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Яъжуж а, Маъжуж а уьш хьахабар, тӀаккха церан хьокъехь Къуръан чохь деана, тӀаккха Кахф олучу суратангахь дийцина ду. Царна дуьхьал пен беттинарг иза Зулкъарнайн ву, иза а оцу Къуръан чохь хьахийна. И Зулкъарнайн кху лаьтта букъа тӀехь шен замангахь Делан дин даржош, хаза нехан санна, тӀаккха шен доккха эскар долуш, шегахь ницкъ болуш, тӀаккха хилла ву иза. ТӀаккха иза шен эцу балхана, шен даӀватана, Дела цхьаъ ван нах кхойкхуш, латта тӀехь шен и дерриге эскар царна ара а ваьлла, воьдучу хенахь, иштта цхьа ши лам, тӀетӀа бахана цхьа ши лам хилла, тӀаккха иза юккъехула, тӀаккха цхьа кӀеззиг меттиг хилла, дехьа-сехьа ву, адам дехьа-сехьа далор долуш меттиг йолуш, тӀетӀа бахана ши лам хилла. Эцу меттиге кхаьччу хенахь, цуьнан цхьа нах тӀебаьхкина. Эцу наха тӀебаьхкина аьлла цаьрга. Зулкъарнайне дехар дина цара. Уьш эцу дехьа Яъжуж а, Маъжуж а олуш цхьа нах бу. Оцара сехьа а бовлий, тхан ялта а хӀаллакдо цара, тхан доьзалш бойу цара, тхо дойу цара, тхуна даккхий зуламаш до цара. Баккхий бохамаш бо цара, шаьш чӀогӀа дехар дора хьоьга, шайна юкъехь цхьа пен боттахьара ахь, и нах шайна сехьа ца бовла аьлла, Зулкъарнайне чӀогӀа дехар дина хилла цара. Цара Къуръан чохь аьлларг АллахӀ Дала хьадалийна, Зулкъарнайна царна дуьхьал аьлларг Дала хьадалийна. Къуръан аятангахь боху: «يا ذا القرنين, аьлла, дехар дина цара Зулкъарнайна аьлла. «إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض». Яъжуж а, Маъжуж а, эцу шина ломан дехьа иштта тӀебеана ши лам хилла уьш, тӀаккха юккъехула адамна дехьа-сехьа далор долуш цхьа кӀеззиг меттиг йолуш, эцу дехьа Яъжуж, Маъжуж олуш цхьа нах бу, مفسدون في الأرض, хӀокху лаьттахь бохамаш бо цара, сехьа а болий, хӀокхарна чӀогӀа даккхий зуламаш деш хилла цара. فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Шаьш иштта хьуна ахь боху мах лур бара шаьш, ахь бохург, тӀаккха деши далахь, ахь аьлларг лур яра шаьш, ахь шайна уьш сехьа ца болийта, эцу шина лома юккъе сехьа болуш хилла шу эцу меттиганна, ахь дуьхьал пен боттахьара, уьш совцабахьара ахь, царах тхо Ӏалашлур дара тӀаккха ахь и пен царна боьттича, аьлла, цара Зулкъарнайне дехар дина хилла. ТӀаккха Зулкъарнайнас аьлла: «ТӀаккха дуьне даьхни лоьхуш, дуьненан бахам лоьхуш ма вац иза, Делан гергара стаг ма ву иза». Цо аьлла-кх тӀаккха: «قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما». Аша луш ерг шена оьшуш ма дац, Дала шена делларг шена кхачаме ду иза. Шуна шуьгара хӀумма а ца оьшу, делахь а шена шуьгара накъосталла дезар ду, шена куьйгаш дезар ду, шена гӀо дан дезар ду аша аьлла, и аьлла цо.